Sports photography is about more than just actions. It's timing, emotion, and light. I wanted the photographers to feel the story behind each shot, not just capture it. When I received the invite, I just couldn't believe it. ในพื้นที่ข้างหลังแบ็กสเตจแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของผมได้ขึ้นไปข้างบนจุดกระโดดน้ำของนักกีฬา 10 เมตร It's amazing to see the athletes performing in the pool. Saya belajar dari fotografer-fotografer lain, terutama Pak Andy. He taught me a lot in terms of planning of the scene. ที่สำคัญสุดๆเลยก็คือแอนดี้สอนว่าเราควรที่จะดูรีแอคชั่นของนักกีฬาด้วย One of my favorite features is the blackout free shooting. You can literally see the results as you're taking it. ก็รู้สึกตกใจที่เลนส์ซูเปอร์เทเลของ Sony สามารถที่จะยกถือถ่ายได้อย่าง 2.8 ชิมมาเตอร์นะครับเป็นเลนส์ที่เบามากๆ It's not only me imparting my experience. I'm able to learn from the other photographers or creators as well. You just never stop learning, keep inspiring each other. Terima kasih Sony atas pengalaman ini. It's perfect